Je nitwa Kaburo Emeline, nkaba ndongoye rino shirahamwe rya YPC ry'abegetsi, tukaba dukorera ngaha ku mutumba wa Nyarurambi, komine Butaganzwa, intara ya Ruyigi. Twe rero muri make turegeka, rero iyo turamutse twegetse turimbura ubuki hama tukabushora. Twebwe muri make ico duhuriyeko nuko twese twarahejeje amashure muri make nuko amashure adahera, twese twize humanités générales, hariho n'abize kaminuza barimwo, nubwo twese tutararonka uburyo bwo kuja kuri kaminuza. Muri make rero iri shami ry'iwacu rigizwe n'abantu bize b'abashomeri. Je nitwa Nsabimana Philibert. Jewe uyu mugambi ko kubera nahejeje muri 2018 niho nagira nte na ninjira mu ishirahamwe kugira ngo kubera nari numvise yuko uyu mugambi uriko urajamwo abantu bahejeje amashure batararonka akazi, hama ndawiyumvamwo ko kubera numvise yuko ari umugambi ugize w'akamaro, kubera uca usanga nk'abantu benshi bahejeje nk'amashure baguma ngaho banangiriye, ugaca usanga nta n'agasabuni baheza baronke. Uri umuntu wahejeje amashure ukaguma wicaye kandi ibikorwa bihari, wari kuronka n'isabune nturironke, usanga ari ibintu bimaramaje. Je nagiye nahejeje mu humanités générales mu 2016, nca ndinjira muri iri shirahamwe turaba turakora, ariko nca mbona yuko nogira umugambi naho ndi mw'iri shirahamwe agasabuni ndabona ko ndakaronka, ariko nca mvuga ati reka mbanze simbire kw'ishure ndabe yuko nokwisununura na gatoya. Oya, tumaze kuraba tukabona yuko umenga muri kahise abigeme baramera nk'abakumiriwe, twarabonye umenga ntivyobandanya uko. Twabona muri kahise ntibashobora kuvugisha ukuri, ati bavuga ati umwuga wo kwegeka umukenyezi aheba kuwujamwo kubera iki niki niki. Batubwira ati kirazira ko umukenyezi aja mu mwuga wo kwegeka, nta kindi barenzako. Ariko abubu barabidusiguriye, baratubwira ati umukenyezi aragenda akegeka. Banyita Niyukuri Remeji, hama nkaba namaze amashure ya humanités muri 2018. Ni ukuvuga dufatiye mu mwaka turimbura nka gatatu mu mwaka, ni ukuvuga nko mu kwa kane, tugasubira mu kwindwi, tugasubira no mu kw'icenda. Ni ukuvuga ni muri rusange ni nk'amezi 2 aho 3 aza arahera, ukaca umuntu aza araza kuraba. Je ngerageje kuraba amasoko twe ntitworoherwa na gato, kuko n'abari badufashe mu mugongo, FAO yari yadufashe mu mugongo iratubwira iraduha umuntu turoza turabaza turose umwimbu, ariko gushika kw'iyi saha FAO yarahagaze. Ico gituma bica bitugora aho tuza turaca kugira turonke amasoko. Turinda nyene kuza turarondera inimero z'umuntu batubwiye hirya nino, nawe tumurondeye si ngombwa ace atubwira ati ndabukeneye. Turafise izindi ntambamyi z'uko tutaronka inyigisho nyene zikwiye kugira tuze turiga ibintu bijanye no kwegeka, ndetse nanone urabona ubu yuko turiko dukoresha n'ibitiba vy'ikizungu, turakeneye inyigisho zijanye no kwegeka ivyo bitiba vy'ikizungu. Ego, kugira ngo intuze y'urwaruka rushobora kugira nte rushobore kuja hamwe n'abandi mu ntumbero yo kwiteza imbere, ivyo birakunda yuko umuntu ashobora kwiteza imbere mu gihe ari kumwe n'abandi. Hari igihe usanga nk'ubu baza baramwungura, kubera hari abantu bose ntibagenda banganya ubwenge. Hariho usanga ashoboye gukora iki, uwundi agahora ashoboye gukora iki, gusa mugani bagiye hamwe ugaca uza gusanga kimwe wa wundi atarashoboye, ko kubera abandi bamwunguye ubwenge nawe nyene aragishoboye, ugahura gutyo buke buke ariteje imbere. Ubu abigeme barakerebutse, ntibakivuga ngo tugume muhira ngo tubabazezwa nzu. Ego, muhira arahaguma, aramenya ingene yitunganya, akavuga ati ndazi ko inzu muhira ari je ndayijejwe, akavuga ati reka nyarutse n'ingoga twa dukorwa twiwanje nyene two kuzezwa inzu, hanyuma niruke mu bandi ndabe ingene iterambere ritegurwa, iterambere rikora. Aha mu Ruyigi iwacu muri Butaganzwa nta bigeme bakiguma muhira ngo abigeme n'abazezwa nzu. Ubu twese tuja ku kivi, turagenda. Ego, naho basaza bacu boba badusize, ariko ntibadusiga kanini, turabasangayo. Muri make je nitwa Nitunga Joseph, nkaba nanje ndi umwe mu bagize rino shirahamwe. Ico mbona hano ndi rwaruka nuko rwojijuka rukaja hamwe n'abandi. Kubera ko muri iki gihe mw'imyaka akazi witeze akazi ka leta ntova ngo uzokaronke. Kuva tuciga tubwira ati nta kazi kari mugiye gusa muri cyo muza kwikora vyo gwacu. Mvuga tuzega twe turakora vy'iwacu. Rero nabo nobahanura yuko nabo bojijuka bakaja mu migwi itandukanye kugira ngo bakore akantu baba bararindiriye ko muko namba akazi ko tanga kugira ngo azokaronke mu mbwa yarose ikintu aroba ararindirirako. Je akamonotera kurundi rwaruka ndaruhamagarira kwinjira amashirahamwe atandukanye, bakora ibikorwa bitandukanye, apana kuguma bicaye muhira, kuko muhira nta kiriyo. Bavuga ati ubugirigiri bugira babiri, baje hamwe kuko umutwe w'umwe ntiwigira inama, ugira inama yo gusara. Bashire zirya nguvu bafise, bazishire hamwe n'ivyumviro bitandukanye, gutyo hama barangure imigambi izobateza imbere, apana kwizera inze ngo bazoronka akazi muri leta. Na karubunama numva bavuga ati ubu akazi gasigaye mu mashirahamwe, ahubwo bagwize amashirahamwe mu makomine baherereyemo. Yego, nuko nobivuga. Nk'akamo notera ubwa mbere nobanza kugatera kuri leta kugira irabe ko yobandanya idushigikira, kugira nubwo turiko turakora nabo babandanye badushigikira, kugira turabe ko twobandanya twisugununura gusumba. Nkabandanya nobandanya mvuga kandi yuko nk'abo baba baramaze amashure bobo bagiye mu mashirahamwe biraryoshe, na cane cane yabanganya ubwenge, kuko iyo bagiye hamwe, hambavu yuko baba bariko barakora ibikorwa vy'ishirahamwe, baraza bariyibutsa n'utundi tuntu bagiye bariga kw'ishure, bigatuma ubwenge batazama gose, bigatuma babandanya baza baribuka n'ivyo bagiye bariga. Yego, murakoze. Je ngerageje gutera akamo, notera akamo abandi bakobwa bagenzanje yuko batoza baragaya akazi ngo bavuge ngo iki kintu ntaco nja gukoramwo, kuko twese tukiri kw'ishure twarabona umenga ntitwoja kwikorera ibitiba, ntitwoja muri ibi bintu nyene vyo gukora ngo ducafure. Ariko maze kubiraba nkabona neza yuko umenga nta kazi turiko turitega cane muri leta, ariko nkabona ko amaboko yacu ashoboye. Notera akamo abigeme bose bamaze amashure yuko ivyo vyiyumviro vyo kugaya akazi bobireka, kuko akazi kose wagakoze uko gategerezwa gukorwa karakuzanira umwimbu, ukabona icavuyemwo. Jewe ico nohanura urwaruka rugenzacu rwirirwa ku marigara kandi bataha bagomba kurya batakoze, nohanura yuko bobiheba bakaja mu bikorwa vy'iwabo, binashobotse barose nk'ahantu hari urwaruka ruri mw'ishirahamwe bakagenda bakabaza kugira ngo nabo nyene binjire mw'iryo shirahamwe babone kwiteza imbere, kuko ivy'amarigara bizana ubunebwe, bikazana ubusuma n'ubwicanyi, nta kindi. None rero urwaruka rugenzanje nohanura yuko bokwijukira amashirahamwe bakiteza imbere, bakiyungunganya kandi bagashika kw'iterambere nyakuri.